Oh no! Hello guys, ar sijedi bucche madan bekkunore, ar se mo YouTube channel-o torobottun bekkunore patturu turu. Ar ecche olode amar first shooting, ar se shooting-an obode ole Joypur school-ot, location-an jen age siyan Joypur school-ot, ar se shooting-an. Ar ei short film-o nangan olode Nijeni. Ei Nijeni short film-o hon YouTube channel-ot ebo, siyen mui description-ot di dim. YouTube channel-o nangan olode Chakma Entertainment. Mui bej deri no hone video bo start guri di. Bekkani hena hoide juda obo, jot dine ek jot ledar bijei dilo bekkani amar. Ecche to shooting hena hoide first an do oye, second an do amar noyo olot dole guri saji sujai. Hotto hotto motto guri sajje, tumi do dekko bel ami hottoman guri sajir. To edokke guri de ago jot dile henekki guri obo hode. O, ecche no oleyo ar helle benne do obo. No ole hi obo guys? Ami helle aro guribongi, helle abar try guribo. Ekbare na parile de kosotobar ami bar bar try guribongi helle. To sedokkon song mo ei patto jodi gom lagede oi like goccho, comment goccho, share goccho, ar subscribe gotte bhuli no pello. Take care. Ar hena hoide ditiyo patto sebatte bacche thago.